Ai deuh keu lé Daud. Iba aneuk murit deuh gurèe. Macam bagah-bagah cuma tak turun ni bagah. Oh, dah rayu je. Oh, nah. Nyang kewajiban bagi payah jaweueb droe na dum. Nyang droe kujaweueb ubé glah dah. Ha, ubé glah kujaweueb. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Seorang anak laki-laki duda dipaksa menikah lagi oleh ibunya, sedangkan dia belum siap dalam segala hal. Tapi ibunya marah dan berkata akan putus doanya dan akan durhaka, dan akan durhaka, akan geugom jaroe kalau laki-laki ini tidak mau menikah sama wanita pilihan ibunya. Yang pertama, bercerai juga karena permintaan ibunya. Nyoe ma, payah tapeukawen nyoe. Ingin membatalkan takut durhaka dan putus doa ibunya kepada dia. Nyang jeuet keu peutanyaan nyan sama dengan kasus tanyoe. Peue na desya, adakah durhaka, berdosa durhaka laki-laki ini jika membatalkan ikatan tunangan ini sebelum menikah karena dia benar-benar belum siap? Yang kedua, apakah doa buruk ibunya kepada aneuk agam nyoe akan Allah Taala kabulkan? Pertanyaan nyang keulhèe di ateueh kasus kejadian nyang saban, bagaimana cara mengatasi dilema ini? Karena dia tidak mau jadi anak durhaka, tapi juga belum siap untuk menikah dan masih cinta dengan wanita pertamanya. Aneuk teuwang. Bereh ko, tupo kasus nyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe pertanyaan rapi pasti na lam kawan. Jeuet peugah sinetron. Sidroe ureueng, sidroe ureueng agam. Igét nyan uroe nyoe ka duda. Pakon duda, cinta awai geuh, peurumoh awai ka hana lé. Pakon hana lé, ka geucre. Pakon geucre, geuyue lé ma geuh. Geupeugah lé ma geuh, meunyoe hana kacre inong kah, lôn kon lé ma kah. Doa lôn hana lé keu kah. Durhaka kah kalawan lôn. Jadi, bak sayang that keu ma, kon lheueh buet geucre peurumoh. Gohlom gadôh masalah dudoe ima gobnyan ka geumita peurumoh laén untuk geuyue meunikah lom. Trauma awai gohlom gadôh, meumasalah lom ngon tanyoe. Geukheun lom lé ma geuh, meunyoe hana katem meunikah ngon sinong nyang kupiléh nyoe, kugom lom jaroe kah. Siapa meugom jaroe nyan? Ha. Kon lé aneuk lôn kah, bèk kahôi ma keu lé keu lôn. Kiban geuhadapi nyoe lé ureueng agam nyoe? Nyang phôn peurtanyaan, peue na desya geuh lé ureueng agam nyan teukeudi hana geutem meunikah deungon ureueng inong pilihan mak geuh? Kareuna gobnyan hana siap. Adakala geupeugah lé ma geuh, meunyoe teukeudi nyan calon kah, bèk kameunikah, ngon jih mantong kameunikah. Meunyoe hana kapatéh lagèe lôn peugah, hana doa kui lôn keu kah. He. Nyan kiban geuhadapi lé ureueng inong nyan, lé ureueng agam nyan, meunyoe geupeubateue tunangan, na desya geuh, kareuna ka geusakiti peurasaan gob, tanpa alasan dan lain sebagainya. Meunyoe geupeubateue tunangan, oke lah. Tapi meunyoe geujak cre peurumoh nyang ka na di ateueh peurintah mak, han geutem cre, geupeugah lé mak, meunyoe hana kacre, durhaka kah ngon lôn. Meunyoe tacre, durhaka tanyoe, han tacre, geupeugah durhaka geutanyoe. Meunyoe bit tacre, taleuek rhot, durhaka na jadi. Hana taát keu ureueng bak ata nyang meukaleueng deungon huköm Allah. Hana taát keu makhluk, meunyoe bak tataát keu makhluk bermaksiat kepada Allah. Timbul masalah macam-macam tu. Beudôh ureueng agam geucre peurumoh gara-gara geuyue lé ma geuh, meunyo hana geucre, deumurka gobnyan ngon ma geuh peugah. Óh watèe geucre, sinong nyoe reuloh. Rumoh tangga pakiban. Geupeugah, meunyo teukeudi hana kacre, kuteubiet lôn lam rumoh. Kupoh droe ku keu lé ma, kugrob lam mon. Bèk takheun rayeuk, neugrob ju ilèe. Desya geuh mak nyoe. Mak desya meunyo geupaksa aneuk geuyue cre. Óh lheueh nyan watèe ka teujadi cre, memang ka cre, taleuek pih rhot. Geubeudôh ma geujak mita peurumoh laén, geuneuk peunikah lom. Ancaman lagèe thot, meunyo hana katém, kugom jaroe keu kah. Nyan pangkai sagai nyan. Meunyo teukeudi hana geutém gara-gara hana siap, ék desya geuh ureueng agam nyoe, ataupun kiban cara geumita solusi. Solusi terbaik, lakèe idin bak mak, "Mak, nyoe bèk ilèe tapike keu dara barô laén, idroeneuh pih bèk panyang that neuteumike, boh bajèe, pasoe breueh lampang, tabeuet lé bandua teuh. Meuhana mandua teupungo nyoe." Mak-mak payah nyoe u dayah, jak peusulok ilèe meudua buleuen teupeu, ngat gèt pikeran lé. Jawai dang tuha. Hanya hai kan buet geupeubuet di ma nyan. Teukeudi hana geupatéh, lé ureueng agam nyoe hana geutém meunikah ilèe, kareuna gobnyan hana siap. Lé mak hana beurhak gobnyan geupaksa aneuk. Leubeh-leubeh nyang geupaksa aneuk agam, sidroe ma. Meureuek meuyah agam pih hana jeuet geupaksa aneuk agam. Nyang jeuet geupaksa meunikah lé yah ataupun pihak keuluwarga nyang wali asli, aneuk inong. Aneuk inong pih aneuk inong nyang gohlom meunikah sama sekali. Tapi meunyoe ureueng inong janda lagèe bunoe tapeugah, nyan hana paksa. Hana hak wali geujak paksa aneuk gobnyan nyang ka lheueh meunikah sigoe, aneuk inong nyang ka lheueh meunikah sigoe, nyan han imat paksa. Pakon? Gobnyan ka geutu'oh rasa kiban keuhidupan nyang seubeunarnya. Pakon meunyoe aneuk inong gohlom meunikah meukeupon, geuyue paksa dan geuyue patéh ata nyang geupaksa nyoe, aneuk dara nyoe geuyue patéh pilehan yah, karena ayah bak adat lebih mengerti dengan kehidupan yang akan dijalani oleh anaknya. Ha, keu masalah nikah terpaksa, nikah pulan, nikah pulen, ureueng jameun mandum geupaksa. Hana meuturi pih dua ngon lakoe geuh. Nyan até intat dara barô, intat linto, ateueh peulami saboh saho duek. Na keujadian, dan nyan mantong na mandua geuh. Lakoe mantong na, peurumoh mantong na, cucoe geuh pih ka na. Euntak ngon uroe nyoe, geupeugah haba mantong malèe dua. Hareuta meulimpah jai, susah ubé raya. Ubé na péng han sép, bak tamita bahagia, gét bèk kaya. Nyang ka lheueh tapeugah bak beuet-beuet nyang ka u likot. Ha, ka, berarti cara jalani, meunyoe bak masalah bunoe, ha, calon lakoe ngon ma, ha, jak u dayah. Ha, ngat geuh akai teuh. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn keuneuk teumanyong. Saat teungoh taseumayang, di sampéng na aneuk bayi teungoh teungeut. Watèe taduek tahiet awai, bayi nyan jagai. Ibeudôh, ijak bak tanyoe. Kiban cara ijak aneuk bayi? Hah? Kan bayi kiban ijak? Oh, gulé-gulé. Ha. Iya, ju lalu mueng teuh. Kiban solusi nyan, Abiya? Meunyoe hana pampers bak badan ni, jih suci hana masalah. Tapi meunyoe teukeudi aneuk bayi nyan jih meupampers ataupun aneuk miet nyang mantong ubit nyang barô jeuet ingeue, teuteungoh taseumayang phon, jih teungeut ni. Ha, teuteungoh taduek tahiet awai, meuibleuet treuk. Ha, ijak seutôt ureueng seumayang. Puma ataupun iyah hai. Ha, ijak éh lam lumueng geutanyoe. Meunyoe jih meupampers, pampers nyan yakin geutanyoe mantong suci. Tapi meunyoe teubukti watèe lheueh taseumayang, ka meu-iek pampers nyan ataupun kana kotoran, kana najih, nyan seumayang tanyoe payah ulang. Ha, beukon, karena bunoe tanyoe meunanggong najih. Tapi meunyoe andai kata suci jih, beutôi suci, Hana meunajih saja ni, hana peue-peue. Teuma bèk takeuih cit. Lagèe takeuih aneuk miet nyang pleue-pleue droe teuh kan. Nyang reuloh seumayang han geubi keucuali keujadian membahayakan. Teumbahayakan ka ieu u luwa, ka inak droe u lheueh tudong. Nyan bèk tapeuleueh, bi icoh, bi meuninggai, ya. Hai tareuloh seumayang desya, tapi tapeuseulamat jih. Nyan juga peurintah agama. Taseumayang laén treuk. Meunyoe tapisah jih, tanyoe ka bergerak tiga kali berturut-turut, bahkan leubeh, peue nyan? Leubeh ék sah seumbahyang tanyoe. Meunyoe teukeudi bak tapeuseuk-peuseuk jih, tatapih lé ngon ija u sampéng, sabab tayakin tanyoe jih hana suci. Ha. Meunyoe tapeuseuk meugrak-grak lhèe goe, ha, meusambong meugrak nyan. Nyan bateue seumayang teuh. Meunyoe teukeudi hana tapeuseuk, meugrak lhèe goe, ijih meuiek badan nyan. Nyan kiban cara tapeulaku? Ai ka. Nyan taseumayang lom. Siat-siat ka bateue kah? Ha, sabab ka keunong iek meunoe. Solusi nyang geubri, meunyoe jeuet tageusé, geuyue geusé. Teuma nyang na aneuk miet jih ka lagèe buet droe nyang na jiteupeue-teupeue. Ha, man nyan, hai aneuk miet, kana nyan dah datang beutiblah. Ha, insya Allah Taala tatu'oh kondisikan. Meunyoe jih tatingkue kiban Nabi, oh, hana habéh-habéh ko. Tacok aneuk tatingkue laju kiban Nabi, seudangkan jih na jipakèk pampers. Kadang na najih neupareksa. Peue na najih, peue hana, meunyoe meunajih, neuyak rhah ilèe, neugantoe ka gleh, neugantoe pampers laén, tatingkue, taseumayang laju jih sajan taijih, jeuet. Meunyoe aneuk inong, mudah bak tapeusuci. Meunyoe aneuk agam, lagèe abang nyan. Payah tapeusunat lé baru jeuet tatingkue. Apa nyang that buet kan, payah tamé jih rumoh sakét lom, ka abéh seumayang. Ha. Neuikat lé dia bak tamé nyan teuk taploh jih. Meunyoe tareuloh seumayang, hanjeuet cit, beutôi. Kiban nyan biya, engka lagèe kupeugah tanyoe neuikat. Ha. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Dalam rangka memperingati Maulid, kita biasanya mengadakan acara kenduri Maulid. Ha. Dengan cara kecil-kecilan ataupun besar-besaran. Pertanyaannya, apa sebaiknya kita niatkan terlebih dahulu? Seperti misalnya kita sedekahkan khanduri ke masjid, ke masjid-masjid terdekat ataupun bagaimana? Nyang putra ya. Poh na jadi khanduri mulod diajok sedekah ke masjid. Tiba pertanyaan. Takhanduri mulod ubit ataupun rayeuk? Apa sebaiknya kita niatkan terlebih dahulu, seperti misalnya mau kita sedekahkan khanduri ke masjid-masjid terdekat ataupun bagaimana? Nyoe putra, payah niet até takhanduri nyan. Niet keu pangulée, oh, geuyue niet. Ha. Hai lagèe geupeubuet lé ureueng awai ka beutôi nyan. Ha, tanyoe takhanduri untuk tapeumulia uroe lahé Nabi Muhammad. Beutrok pahala nyang phon ilèe keu Rasulullah. Ha, nyang keujeuet meunyoe ureueng jameun nyan buet khanduri maulid nyan han pura-pura. Manok geuikat trok 7 uroe 7 malam, geukurong lam raga. Pakon jak pajoh èk tu kan. Ha, walaupun èk nyan hana buku. Keuji hana buku. Ha, kalau tanyoe buku. Ha, nah, artinya nyan ban geujaga lah. Nyang maksud gobnyan, maksud ureueng tuha jameun bèk jak keumireuh lam lampôh gob, jak pajoh glang lam lampôh gob, jak keumireuh lam lampôh gob, jak pajoh padi gob, macam-macam tu. Geuikat treuk. Nyan si 7 uroe gohlom khanduri maulid, ilôn lôn kalon di gampông jameun, nyan ureueng ka geukurong manok nyang reuncana geuneuk khanduri maulid. Nyan ban brat geujaga. Meunan geuamanah lé gurèe geuh ureueng awai. Mampu meudaleh jak keumireuh lam lampôh gob, jak pajoh glang lam lampôh gob. Syubhat ngon. Manok ipajoh glang lam lampôh gob, rugoe gob. Peue teuma rugoe, ka ipajoh glang. Man glang ipajoh rugoe, rugoe mu. Pakon rugoe, hana gét tanoh ilée. Peue meudaleh gét tanoh ngon na glang? Hai ureuëng peubloe tanoh geuteurjeumah tanoh gét ngon ék glang. Ureuëng peubloe-peubloe kubon na, na gét tanoh nyan, nyan bebe ék glang tu. Berarti glang nyan jeuet keu tanda tanoh nyan subur. Ipajoh glang lé manok, ipajoh glang lé iték. Memang iji eumpeuen ni. Manok tanyoe jak keumireuh lam lampôh gob, jak pajoh glang lam lampôh gob, rugoe. Man glang peue seupôt glang, glang ureuëng po lampôh. Man pajan geupeulihara geuh nyan, binatang nyang hana soe peulihara, pat jak iduek inan po. Nyang meunan hukôm. Cangguek lam blang. Kan gohlom na dalam donya nyoe awak peulihara cangguek. Keucuali awak main chip. Nyan nyang hana gadôh cangguek. Jih ka hi cangguek. Kamoe cupo bak iduek ateueh wifi pre gob. Ha? Ha, gohlom na ureuëng peulihara cangguek, ibeudôh iték tanyoe jak pajoh cangguek lam blang gob. Ipicrok cangguek rata sagoe, dudoe ireumpok, nyan cangguek gob. Cangguek lam blang gob, iji gob gadôh manfaat. Sabab ureuëng meublang nyoe, meunyoe geuteu'oh gobnyan mita pahala, kok jai pahala geuboh ureuëng jak u blang. Watée keumukoh geuboh jakeuet, musém meu-ue, ha, watée musém blang, ijak cangguek makhluk Allah, igrob-grob cangguek lam blang gobnyan, meunyoe geuniet keu seudeukah, sabab peubuet ma'ruf nyan hana meucéh keu ureuëng, keu binatang jeuet cit. Watée musém luwah blang, ijak leumo jak meurot lam blang gobnyan, ipajoh naleueng, geuniet nyan seudeukah keu makhluk Allah, geubri pahala lé Allah. Jadi mangat bék syubhat, ha, cangguek nyan, tapeugah bak iték, tapeugah bak iték nyoe. Peue tapeugah? Meunyoe kah keuneuk pajoh cangguek, kalét lam blang droe. Nyan itong deungoe, alhamdulillah. Ipicrok teuh cangguek ramé-ramé, nyan ikawai nyan trok lam blang droe baru ipajoh. Nyan cangguek tanyoe, pakon? Ka rhot lam blang tanyoe. Iji makhluk hana soe peulihara, pat nyang imeuteumpat siat bak pemilik seupôt, nyan ata nyan, makhluk nyan inan geuhuköm po. Sabab gohlom na ureuëng peulihara. Ha? Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di beberapa pengajian yang, apa ya? Kalau kupeugah tapi aden tuléh pun teuh baca keudroe. Oh, ya. Sim terjemah lé. Nyoe lé. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Jika seorang tidak dapat restu dari kedua orang tuanya, dan apakah restu kedua orang tuanya sangatlah penting? Penting hai bangai hai. Kan trok keunan ngon. Nyan jak tanyong, ka cukup bangai. Masa doa ureuëng chik hana peureulée, ka brat iji. Dan apa hukumnya jika seorang tersebut tidak mendengar apa yang dikata oleh orang tuanya mengenai restu? Ipeugah, geupeugah lé mak, geupeugah lé yah, "Hai aneuk, bék ngon nyan ka meunikah, ka mita laén mantong, ilôn barangkali jeuet, pokok jih bék nyan." Dudoe ka mita laén, geupeugah lom, "Hai nyak, ka mita barangkali jeuet nyang bék nyan." Ka lhée blaih boh bék nyan. Nyan payah tatanyong bak ureuëng chik geutanyoe nyang peureulée droe pakriban, peue na bak droe. Tanyoe aneuk inong ataupun agam nyang taneuk meunikah, nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh nyang gohlom neumeunikah. Doa ureuëng chik sangat menentukan kebahagiaan aneuk. Sangat menentukan kebahagiaan geutanyoe. Dan bék neumeunikah adak jeuet, meunyoe mak ngon yah ataupun keuluwarga neuh hana geutem. Pakon? Terjadi haba sindiran yang membawai kepada sakitnya perasaan lheueh tameunikah, leubeh sakét meunyét-nyét keuluwarga daripada inyét-nyét lé gob. Nyan bak tapaksa tanyoe beunyan hai memang nyan jodoh tanyoe. Ha, nyan jodoh teumeuseue ka jeuet lah, oke, takdir Allah Taala nyan jodoh tanyoe. Nyan. Cuman lé geutanyoe ka na geubri pilihan cit, walaupun até ka jodoh hana tadoho thée. Nyang taneuk peugah, bék sampai lheueh tameunikah singoh keuluwarga tanyoe peudaleh tanyoe. Watée hana bahagia, taék lapor bak keuluwarga, ikheun, "Kan ka lheueh kupeugah uroe nyan bék nyan," nyan cukôp sakét. Sakét that ipeunyét-nyét lé keuluwarga daripada ipeunyét-nyét lé gob. Óh lheueh nyan nyoe aneuëk dara ataupun aneuëk muda nyang gohlom meunikah, nyang ka hana tapeugah lé, ata ka lheueh. Tinggai nikmati apa adanya. Jalani apa adanya. Droe tanyoe nyang muda nyang gohlom tameunikah, geunaseuhat lôn jameun lé gurée lôn. Dudoe lôn tanyong bak mak lôn, sabab ilôn lôn meunikah ayah hana lé ka meuninggai. Tinggai mak. Lôn tanyong bak keuluwarga di ateueh arahan gurée. Meunyoe teukeudi taneuk mita keuluwarga, geupeugah lé gurée, tanyoe na ma teuh, tanyoe na keuluwarga teuh, taci tanyong ilée bak peurumoh tanyoe nyan. Andai kata jadeh nikah, ék itueng ma tanyoe keu ma jih. Sabab peurumoh geutanyoe siat sagai teungku. Peurumoh geutanyoe teungoh sajan geutanyoe. Meunyoe kon sajan geutanyoe dalam kama, peurumoh tanyoe nyan beurubah fungsi deungon beumacam warna. Ngon ma tanyoe, ék geutueng nyan keu aneuk. Tanyoe na adoe teuh, ék item hôi a keu peurumoh tanyoe. Meunan cit tanyoe ureueng inong, ék tanyoe na adoe teuh, keu lakoe tanyoe item kheun aduen. Lé lakoe geutanyoe geutem kira nyan adoe, keuluwarga tanyoe ék nyoe keuluwarga geuhnyan, keuluwarga geuhnyan tanyoe tatem jeuet keu keuluwarga. Tapi meunyoe hana geutem geupeugah, "Bék, aneuk meutuwah." Watée kah ka teubiet, kah ka jak barangkaho, peurumoh tinggai rumoh. Meunyoe teukeudi hana geutueng lé keuluwarga, meumasalah awak droe keuh. Nyan naseuhat gurée lôn, naseuhat ureueng tuha-tuha watée nyan, watée lôn gohlom lôn meunikah. Dan ata nyan dudoe lôn, lôn peugah bak ureueng laén. Pakon? Kareuna nyan peungalaman nyang terbaik nyang geubri keu geutanyoe. Tanyoe nyang muda-muda bék tajak peutimang cinta, Teungku. Óh watée hana cocok cinta nyoe, brat, hana teupat peugah haba. Doa ureueng syik peureulée. Meunyoe hana geutem meudoa lé ureueng syik, susah untuk mendapatkan kebahagiaan. Kan sabe tapeugah, uroe nyoe tanyoe nyang kana rumoh, tanyoe uroe nyoe na moto teuh walaupun hana-hana göt, beurangkaban lah, na péng teuh bacut-bacut sapeue. Nyan hai Teungku meutuwah, kon cara geutanyoe bak tamita, tapi doa ma teuh ka geuteurimong lé Allah. Gohlom lahé tanyoe, ma tanyoe ka geumeudoa bak Allah. Mantong geurayueng-rayueng geutanyoe, ka geumeudoa bak Allah, mantong dalam rahim. Yah tanyoe, gohlom na ma tanyoe, ka geumeudoa bak Allah. Hai lagée geutanyoe, lakoe-lakoe, calon-calon lakoe nyang gohlom na peurumoh, "Ya Allah, Teungku neubri peurumoh lôn nyang saleh, aneuk lôn singoh neubri beusaleh, ya Allah." Aneuk gohlom pat, peurumoh gohlom na. Tapi doa ka na. Sipeue-peue geubri lé Allah, nang keu jeuet, teukeudi peue beurangkapeue, teutap ureueng syik tilée leumboi that. Óh lheueh nyan, watée ka lheueh tameukeuluwarga, bék tapeubeda-beda keuluwarga. Antara ma tanyoe deungon mak peurumoh, mak peurumoh deungon mak tanyoe, sama-sama ma. Walaupun bak mak tanyoe, geutanyoe lahé bak ma droe teuh. Ma tuan teuh nyan pakiban huköm, ma droe teuh. Kiban mak droe teuh, walaupun hana tapeulahé, hana geupeulahé gobnyan. Meunyoe tanyoe hana lé ngon peurumoh teuh, ngon ma nyan teutap hanjeuet tameunikah sampoe ngon uroe kiamat. Kan hana ceurita pulang alèh keu ma tuan. Gohlom nyan hanjeuet. Yah tanyoe, yah peurumoh teuh, yah droe teuh. Meunyoe tanyoe ureueng inong, hanjeuet tameukawen ngon yah lakoe teuh. Doa ureueng nyoe geuteurimong lé Allah. Hana teuhalang doa mak, doa yah keu aneuk. Nya. Bék tajak peutimang peurasaan cinta, menderita teungku seulama-lamanya. Adak jeuet, sigohlom tacok keuputosan. Ha, nyoe tanyoe tapeugah nama keuputosan manusia, bék ilée tadong, walaupun ujong jih payah tadong keunan reuh. Sigohlom tacok keuputosan, di ateueh keutetapan Allah, meunyo ka geutetapkan lé Allah Taala, nyan han beurlaku cit keuputosan geutanyoe, beuna musyawarah. Paling tidak, óh watée teujadi hal memang dalam udeb nyoe na nyang tidak menyenangkan, karena perjalanan udeb selalu saja tak sesuai dengan program geutanyoe kiban bak masa yang akan datang. Hidup itu tak selalu berjalan sesuai dengan impian. Ngon dukungan ureuëng-ureuëng nyoe lah, bék hana teupat peugah haba, nyan susah geutanyoe cit. Na peunteng doa ureuëng chik, cukup brat peunteng. Donya akhirat peureulée keu ureuëng chik teuh. Nyan teukeudi na keumudahan geubri lé Allah, nyan kon ata geutanyoe bu, ata doa mak ka geuteurimong. Mak tanyoe geumeudoa tanyoe beumudah rezeki, meuseu meu'ah cakap, tanyoe tameurantoe inoe Banda Aceh. He, gampông teuh jiôh, jiôh ngon Banda Aceh. Ka lheueh tameukeuluwarga tinggai dalam rantau. Até uroe raya, meunyo ka tawoe uroe raya puasa, nyan hana tawoe kadang uroe raya jih ladôm. Kareuna geurandiek-geuranduek bak jalan, aneuk miet kadang kana sidroe dua, taneuk woe ngon honda jiôh, musém-musém ujeuen kadang. Geutanyong lé mak teuh, "Na kawoe nyak uroe raya nyoe?" "Hai mak meutuwah, hana lôn woe jeuet." "Pakon aneuk meutuwah hana kawoe uroe-uroe raya?" "Hai mak, hana ngieng nyoe musém ujeuen, aneuk miet nyoe bak jalan ini itu dum pulang puléh." Ah, mangkiban cit ikat, na meunoe mak beumudah rezeki keuneuk meuleunca moto-moto brok saboh ngon jeuet kuwoe, kuat saweue droe. Nyan geubeudôh dong geumeudoa. Sabe na geumeudoa keu kah nyan meudoa. Nyan geukheun sabe na geumeudoa, ka geumeudoa. Artinya ka ridha geuh. Mandum ureuëng chik keupingin tanyoe bahagia. Óh watée tabloe moto ubit. Taduek peuet lam moto, dudoe ka ramé teuh, ka han lôt teuh. Ka hana habéh tapuwoe tucoe geuh nyan. Geutanyong jih pakon hana kapuwoe, han lôt moto hai mak. Meunyo teukeudi na moto rayeuk, neumeudoa mak mudah rezeki, keuneuk bloe moto rayeuk ngat jeuet kuwoe bandum. Geumeudoa lom. Dudoe meugantoe lom. Nyan ata mak taseubeutôi jih. Pakon geutanyoe watée kana dumpeue ka tuwoe keu ureuëng chik? Beunar-beunar geutanyoe aneuk nyang tidak pernah menghargai kebaikan orang tua. Até geujak mak tanyoe geuduek bak tanyoe taduek bak rumoh sewa. Seumpit keudeh inan. Hana geudeuho meujak, ka teuh jak lé geutanyoe teuh mé. Beu-o geuh, nyang nan ureuëng tuha beu-o geuh nyang mé meulungki-lungki that. Peugah tanyoe hai mak nam dua mudah rezeki kan, punya ku nak meukat, ku nak peugah rumoh, ku peugah jambo-jambo biu, adak teuh neujak droe nyan. Pualeh, pualeh. Ah, bak jambo droe ku, adak brok-brok pih. Geumeudoa ma, teungoh malam geubeudôh, geuklik bak Allah. Beumudah rezeki aneuk lôn, ya Allah. Ha, ngat na ngai peugah rumoh beu. Teukujak lôn ngon apai kuéh, ngon apai kuéh aneuk. Lam tiba-tiba tanyoe, na keumudah rezeki geubri lé Allah. Walaupun kon péng, mudahlah urusan. Itu doa orang tuamu sudah diijabahkan kembali. Berterima kasihlah kepada Allah. Nang keujeuet cukup jahat geutanyoe, óh watée itanyoe tapeubuet kebaikan hana tapeuruh ureuëng chik saja. Ka nyang tapeugah nyang panyang that. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong kiban cara takada sembahyang nyang ka tinggai. Apakah benar dilaksanakan setelah salat fardu ataupun salat yang diqadha, atau bisa diqadhakan lebih dari satu waktu? Sigohlom habéh nyang ka takubah untuk takada, sabe-sabe geuyue kada. Nyang göt cit lam minét nyan bah habéh takada. Utang nyan. Bayeue utang lebih cepat selesai, lebih baik. Man na tadeungoe biya geupeugah meuseu luho, até watée luho geuyue kada luho, até asa geuyue kada asa, até meugrib geuyue kada meugrib. Meunan cit watée-watée laén. Ha, geupeugah lheueh taseumayang wajéb, uroe nyan geuyue kada saboh. Nyan geupeugah lagée meunan keu ureuëng beu. Nya. Meunyoe geupeugah payah kada bandum tiga peugah, tiga kada, nyan hak ék. Teutapi buroh geutanyoe ureuëng program kada. Pajan tajok watée untuk takada? Sabe-sabe geuyue cok watée untuk takada. Geutanyoe na tinggai seumayang teuh kan, taduek-duek bak teumpat nyang kon ata nyang geupeuwajéb lé Allah. Meuseu teukeudi nyoe meunoe keujadian. Geutanyoe na tinggai seumayang, yak beuet pih geutanyoe peureulée untuk tamita ileumé fardhu ain. Peue kukada seumayang, peue kuyak beuet. Han kuyak beuet, hana kutu'oh seumayang. Até kukada, até lôn kada seumayang. Keumansa han reuek. Lôn yak beuet, han meurumpok kaza, watèe lôn kaza, han meurumpok jak beuet. Pakék watèe untuk tajak beuet, leubèh bak beuet nyan bèk tajak beuh-beuh pat laén, Bu. Tamita raseuki nyang wajéb keu nafakah keuluwarga, tajak aju, teutapi bèk tapeubeuo droe bak takaza. Tabalek-balek, taéh-éh rumoh, tajak duek-duek rata sagoe, seumbahyang hana takaza, nyan ho nyang tajak tanyoe desya. Peue huköm membiarkan seumbahyang trép aju-aju tinggai? Haram. Peue teubiet seumayang u luwa watèe? Hareuem. Lheueh ka trok u luwa watèe, han tatem kaza. Nyan ho nyang tamé, ho nyang tajak, desya nyan desya sabé-sabé. Ha, takaza aju, han bèk meucéh bak watèe droe. Takaza maghrib bak watèe leuhô jeuet, jeuet. Meukiban cara takaza maghrib bak watèe leuhô kon watèe maghrib? Nyang nan seumbahyang ka u luwa watèe, bandum kaza nan nyan. Barangkajan geuyue peubuet, barangkajan geuyue bayeue. Keucuali uzur nyang geubolehkan lé syariat. Ha, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lôn keuneuk teumanyong, ureueng nyang geukeubah seumayang wajéb, huköm jih desya. Pertanyaannya, seberapa besar azab yang Allah Taala berikan kepada ureueng nyang tinggai sembahyang secara sengaja? Nyang peurtama, Nabi neupeugah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Nyang keuhai na beda. Dubna desya azab Allah geubri keu ureueng hana seumayang, desya nyang geujok lé Allah Taala keu ureueng hana seumayang, azab gara-gara tinggai seumayang uroe kiamat peue? Teugantung. Ureueng tinggai sembahyang secara sengaja, lam Quran meutuléh, "Ma salakakum fi sakar?" Kenapa kamu berada dalam neraka sakar? Geujaweueb lé ureueng tamong lam neraka sakar, "Walam naku minal musallin." Neuteurjeumah lé Rasulullah, neutafsir lé Rasulullah, peue makna "Walam naku minal musallin"? "Walam naku fid dunya minal musallin." Lôn lam donya hana kuseumayang. Pat beda teuma neraka sakar ngon neraka laén? Beda, Teungku. Fir'aun hana geukeubah lam neraka sakar. Fir'aun Tuhan jipeugah droe, Namrud Tuhan jipeugah droe. Dumpeue jih ilawan Tuhan, tapi awaknyan hana geukeubah lam nuraka nyan. Nuraka sakar khusus bagi ureueng nyang han tem sembahyang secara sengaja. Watèe geupeutamong geumé lé Malik Zabaniyah, geutanyong lé Malik Zabaniyah, watèe geuintat kafé-kafé laén lam nuraka, hana geutanyong. Peue teuma salah keu i kah, buka pintoe, tamong ju. Pakon? Karena mungkin na nyang beda bak nuraka sakar. Nyang jelas, dalam nuraka sakar geupeugah azab paling leungkap, paling dahsyat lam nuraka sakar. Geutanyong lé malaikat hireuen geuh, "Ma salakakum fi sakar?" Peue salah keu awak kah lam donya? Pakon awak kah geupeutamong lam nuraka nyoe lé Allah? Peue teuma salah keu jeuet? Geutanyong lé ureueng nyang tamong, "Peue teuma masalah ngon nuraka nyoe?" "Masalah," kheun Malik Zabaniyah, "lôn tukang jaga azab di sinoe. Nyang lôn teupeue Fir'aun hana geukeubah inoe, blah deh geukeubah. Awak kah peue salah keuh? Sehingga nyang ka lôn kalon ubena azab nyang paleng parah inoe. Peue teuma salah awak kah sampai ka duek keunoe?" Geujaweueb lé ureueng, "Lôn jameun hana kuseumayang." Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe nyan salah, berarti wajar Allah Taala geukeubah kah inoe." Iblih tiga sagai hana sujud keu Allah, lam nuraka Jahannam geukeubah. Ureueng hana seumayang siuroe simalam, padum boh sujud geuh hana geupeubuet. Dan bèk tapeugah-peugah droe geutanyoe hana tinggai seumayang teuh. Soe peugah tanyoe hana tinggai seumayang? Rata-rata pasti na. Teukeudi meunyoe bit hana tinggai, ka lheueh takada meuseu, beutatem ingat, beutatem yakin, na nyang hana timang bak seumayang nyan, ngat roh tapeubuet lom. Masa tanyoe tajak sikula SMA, nyan ka wajéb seumayang. Inong agam ka wajéb, bahkan ureueng inong leubeh awai wajéb. 3 thon tajak sikula SMA, sibuleuen, siuroe simalam seumayang limong boh watèe. Kali sibuleuen, 150 boh seumayang. Takali sithon, 1800 boh seumayang. Ka rakaat ku? 1800 boh watèe. Meunyo tabileueng rakaat, neukali ju, 17 kali 300 phon. Yakin teuh hana tinggai meusaboh rakaat? Hana tinggai meusaboh watèe. Saboh watèe hana taseumayang, kon saboh watèe. Saboh rakaat tatinggai seumayang secara sengaja, pendapat nyang kuat, melebihi daripada 60 tahun tinggal di neraka. Siuroe nuraka, siuroe nuraka, nyan sama lagée 1000 thon inoe donya. Na nyang peugah, paleng kureueng lagée 1000 thon donya, nyan keuh siuroe lam nuraka. Man taci bayang, hai tapike keu nuraka nyan. Meunyo 3 thon seulama SMA, ban 3 thon tan seumayang. Kiban ék gét keuhidupan geutanyoe uroe nyoe, meunyo taneuk tanyong pat lé masalah hana seunang-seunang udeb, meunyo pih tapeuriksa tateupat keudroe teuh. Peue salah ubena desya, ubena desya ureuëng nyang hana seumayang raya? Kiban cara geuadeueb, hana geupeutamong ureuëng laén lam nuraka sakar, tok mandum ureuëng hana seumayang keunan tinggai. Óh lheueh nyan saboh treuk geukheun Nabi, "Man taraka sholata amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong umat lôn nyang hana seumayang lam donya seucara sengaja, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Artinya, tanyoe hana, ureuëng hana seumayang, hana meurumpok ngon Nabi uroe kiamat. Bak soe taneuk harab syafaat? Ya, nyan keuh gambaran, seumoga beutingat beujeuet keu peulajaran. Abiya mohon penjelasan, na ureuëng peugah bahwa hana tabaca ayat lam seumayang adalah makruh. Apabila tapeubuet makruh, maka hana geubri pahala. Mohon penjelasan. Ka beutôi nyan? Nyan ka jeulaih peutanyaan. Nah, putra jeulaih peutanyaan, nyan peutanyaan, nyan keuh nyan jawaban. Nah, hana tabaca surat dalam seumayang, han tatem baca ayat lheueh tabaca Fatihah. Peue huköm? Makruh. Rakaat sa, rakaat dua, rakaat lhée, rakaat peuet, meunyo seumayang peuet boh rakaat, nyan na beda-beda peundapat ulama. Tapi rakaat peurtama, rakaat keudua, bak seumbahyang, beurangkapeue seumayang, sunat geubaca ayat. Talawan ata sunat, berarti makruh. Makruh nyan hana geubri pahala. Nyang hana geubri pahala nyang teuntèe, hana geubri pahala bak hana tabaca. Man Fatihah hai tanyoe na tabaca, han sé pahala. Ha. Man até tabuet makruh nyan kan mandum ju hana geubri pahala lé Allah Taala. Tergantung na hai'ah na ab'ad. Meunyo hai'ah nyan intang nyan tok. Meunyo ab'ad mandum takubah rukun sunat ab'ad, takubah sunat ab'ad nyan makruh kabihah. Leubeh brat. Pahala jih boleh jadi hana geubri mandum lé Allah. Tapi keu huköm, tanyoe seumayang ka geukira tanyoe ka lheueh tapeubuet peurintah Allah. Nah, nah. Kiban cara, Abiya, bagaimana cara menghilangkan penyakit hati? Lagée dengki, iri, dendam, dan lain sebagainya. Oh. Nah, kutong peugah. Sabab antara hati. Ha, meunyo teukeudi ata nyan jeuet tajép putra nan ni miming tagrib, tak bloe. Ha, cara peuubat Teungku, seringlah mengingat di atas nikmat Allah dan seringlah melihat di atas cobaan Allah. Keupeue tajak peuri droe teuh di ateueh nikmat gob, susah gob tanyoe ka hana takalon. Keupeue geutanyoe tajak dendam di ateueh peurjalanan udeb lam donya nyoe? Dengki, iri hati, dendam, teukabu meucam duek. Kiban cara tapeugadôh? Han tatuoh peugadôh peunyakét nyan meunyo hana tabeuet bab nyan. Nyang keujeuet nyan teutabeuet nyang geupeugah geuyue beuet iéleumé tasawuf, nyang keu nyan nyang geuyue beuet. Beutrok sampai jiôh peunyakét nyan bak geutanyoe. Dan nyan wajéb fardhu ain. La yadkhulul jannah illa biqalbin salim. Udkhuluha biqalbin salim. Hana tamong dalam syeuruga keucuali ureuëng nyang beunar-beunar seujahteura até gobnyan dunia dan akhirat. Hana suudzan keu gob, leubeh-leubeh suudzan keu Allah. Ha, geutanyoe teuh tapeugah, "Ya Allah, Tuhanku, that jai neubi nikmat keu jih." Ha, nyan sang-sang keu ka kriet Allah Taala keu geutanyoe. "Ya Allah, lôn neubi cit lagée nikmat neubri keu jih." Nyan cemburu sosial geutanyoe. Ha, kiban nyang beutôi, nyang beutôi geutanyoe geuyue tafwid. "Wa ufawwidhu amri ilallah," beuseuring takheun ata nyan. "Wa ufawwidhu amri ilallah." Lôn pasrah mandum nyoe bak Droen, ya Allah. Neujaga peurasaan lôn, neujaga até lôn, ya Allah. Ha, ngat bék mubulak-balik nan teuh takheun. Nyang keu doa bak doa tahiyat kana, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika." Meunyoe taneuk tamah, jeuet tamah nyang sesuai deungon ata nyan. "Wa ala ta'atika, wa ala dinika, wa ala syariatika, wa ala takdirika." Ya Allah, neupeuteutap até lôn, ya Allah, bék le that peukuteumayang, bék meubalek meunoe, meubalek meudéh. Sabab ureuëng nyang makhluk paleng bermasalah lam donya tanyoe. Tanyoe lam minét nyoe tapujoe Allah, lam minét ukeue ka laén lom pikeran teuh. Lam minét nyoe seunang, that teuh ka susah. Nyan teuh peureulée bagah-bagah tajak bak Allah, teuh hana peureulée, gob pakat, tarudah i babah. Nyan ban akai teuh. Geungak bék meuubah-ubah nyan pakriban? Nabi sabe geupeugah, droe na neubaca, bak tanyoe geubaca, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Neujaga até lôn, ya Allah. Ha. Kiban nyoe ka jeulaih. Di beberapa pengajian yang pernah penanya, beberapa pengajian yang pernah penanya ikuti tentang bab cerai, talak dan fasakh. Kata Teungku pengajian, istri yang mengajukan permohonan fasakh sementara suami tiada bersalah secara syariat ataupun hukum fikih, namun hakim menyetujui permohonan fasakh. Kata Teungku pengajian, istri dan bapak neraka tempatnya. Mohon penjelasan. Betul. Betul. Nyang bapak péh palée. Ha, na padum-padum pat, berarti ka saban mandum rata teumpat. Sidroe ureuëng inong geujak u kantô, geujak gugat lakoe untuk fasakh. Sedangkan secara syariat, beutôi lakoe hana salah, artinya han mat syarat fasakh. Peue treuk makna secara syariat, dalam pandangan agama hana iduek fasakh. Syarat untuk fasakh hana bak lakoe nyan, han tarumpok syarat fasakh. Tapi, lé peurumoh teutap igugat. Ilakée cre bak lakoe, han icre, dudoe ijak mé bak mahkamah, ijak gugat, ilakée fasakh, geupeufasakh. Idéh kantô geukhok palée fasakh, yakni ipeupisah. Beudôh sinong nyan, ijak meukawen ngon lakoe laén. Nyan nyang janda nyang tapeugah bunoe. Nyan janda jahat. Ha, nyan janda modern nyan, gobnyan geupeujanda droe, geupaksa droe beujanda. Étna ukuran brat salah geuh, meunyoe teukeudi hana rhot dalam huköm syariat, ureuëng inong nyoe geumeunikah, meunikah dalam nikah gob. Dosa. Ha, beutôi-beutôi dosa re. Ha, han mat nikah double lakoe. Ha, han mat. Ha, meunyoe teukeudi ka geukhok palée bagi tanggong jaweueb donya akhirat, awak khok ngon awak yue khok. Ilôn meunyoe na ureuëng jak tanyong masalah fasakh, euntak ngon teungoh han kujak jaweueb. Teukeudi na ureuëng inong geujak peugah meuteue, geujak mé peungaduan lé keuluwarga ureuëng inong meuteue, pulan-pulan puléng-puléng keuneuk jak u kantô keuneuk cok surat fasakh. Lôn peugah, bék roh lôn nyan jak musyawarah. Hana kunoe lôn. Ai peugah lakoe hana kirém lé beulanja ini itu dum pulan puléng, lôn barô jeuet kupeugah haba beuôk neumé lakoe keunoe. Ha, kusidang inoe ilée silapé, kutanyong bak lakoe, kutanyong bak peurumoh, kiban jipeugah kutimang-timang. Meunyoe jeuet kujaweueb, kujaweueb, meunyoe hana jeuet kujaweueb, han malée kupeugah, lôn hana kudeungoe. Pakon? Haba tanyoe imat lé gob. Meuhu-hu rata sagoe, hai tatanggong jaweueb ku. Meunyoe peue lom, roh tajak bi jawaban di ateueh keujahatan nyang dilakukan lé ureuëng laén. Brat. Ha, buet-buet ya fasakh-fasakh kan? Ha, bék tafasakh di meunan ju, cok ju nyang kana lagée tapeugah bunoe saba-saba dang-dang meuninggai. Ha, dek ka meuninggai ka meugantoe laén singoh. Gimana cara membatalkan pertunangan dengan alasan setelah tunangan sifat aslinya si perempuan nampak banyak membangkang? Gohlom nikah ka jeuet keu rimueng. Nyoe gohlom rimueng biet-biet, baru rimueng buloh. Gohlom jeuet keu rimueng tugom. Sudah tidak ada kecocokan untuk menjaga perasaan kedua belah pihak. Iki lho. Terus bawa meucewek, payah tapeutupah dah hai iki. Wan tapeugah mandonya kamu nyoe. Kalau dilanjutkan, ditakutkan pernikahannya tidak bertahan lama. Ka lheueh tajak ruqyah. Tapi Kalau dibatalkan, tidak enak sama perasaan orang tua. Bagaimana solusinya? Pulang bak Allah Taala. Preh bak Allah. Kiban nyang geupeugét keuputusan di Allah meunan jih. Memang cit meunan jih. Pane paih lé. Ata-ata thot. Nyang keu jeuet tunangan han jeuet treb-treb that. Tunangan nyan kon jeuet jak-jak, jeuet duek-duek, jeuet peugah-peugah haba kon. Tunangan nyan ta'aruf geupeugah. Nyang nan ta'aruf hana peuék-peuék peulami lagée awak Jawa lawét nyoe. Barô mé tunangan ka pusok-pusok encien, peue Jawa. Ka foto na ramé-ramé, teungku-teungku imum dan jaroe foto barô nyan. Ka selfie na, padahai barô tunangan. Nikah tan sapeue han, soe yue nyan. Pakon han mumang? Pakon ka lheueh neubuet? Nikah gohlom. Peue laén ka lheueh. Meudawa treuk. Ka sering ka hana keucocokan. Putra hana cocok, pokok jih lôn ka hana paih lé dua ku. Sineng nyoe ka lheueh that peue ipeugah. I sigam teuntèe bak sineng ka ipeugah lé sineng teuka laén lom. Pakon? Ka lheueh meutuka-tuka ie babah dua, pane paih lom. Han paih lé ngku. Ureueng jameun tunangan nyan biet-biet, tunangan nyan sebagai pembatas. Putra geupeugét batas nyang bahwa nyoe ka na po. Bèk lé ka ganggu. Ie ureueng jameun begitu na tunangan aneuk dara geuh, geupaksa geuyue jak u dayah. Meunurot tempo nikah, walaupun hana jadeh malém, hai trok rumoh trok hom inan. Ha, nam lhèe-lhèe buleuen sapo inan jan jak u dayah keubah kompor-kompor, beudôh woe cok lakoe. Ha. Nyan meunyoe meunan, pakon geupeugét untuk geujaga. Ma meunyoe teukeudi ngon lam masa tunangan, dudoe ka hana timang. Nyan awak tunangan nyan nyang seubeunarnya hana haleue sapeue. Hana meujak-jak, hanjeuet ba-ba. Hana leubeh-leubeh kureueng inan, mandum mantong gob. Kiban mandum mantong gob? Ma dara barô, ma gob, kon ma calon linto barô. Nyoe na tangieng lawét nyoe. Na ma tuan geupakat jak u keudè ngon calon tunangan aneuk geuh. Ka teulipon nyak siat abang kah kajak mé lôn u pasai, alah hai ma beudôh. Sabai nyang geupeugah calon lakoe aneuk geuh gohlom. Masalah jak meujak nyan kon urusan tanyoe muda-muda. Sabe-sabe keuluwarga nyang geumeujak-jak hom. Om nyang tajak tanyoe ateueh nama kon kekeuluwargaan pih. Ateueh nama undangan. Hana leubeh-leubeh that. Jamé tanyoe lam rumoh nyan. Beurangkasoe jamé. Nyoe keujadian nyang ka nyang ka jeuet bagah karu. Pakon bagah karu? Ata nyang hana beurhak untuk teujadi di peulaku ka lheueh. Bak yaya meu'en seupôt. Até phon meuturi hana le peue lakée, dudoe itinong nyan ka le that peue peugah. Itigam nyan ka tan sipeng. Dudoe peugah treuk ka hana lé keucocokan, pane keucocokan teuma ka tajak peuleumah pruet bak ureueng laén. Nyang taneuk peugah nyan buet-buet kon. Tapeuputôh tunangan ék jeuet, peuputôh tunangan jeuet, pakon han jeuet. Mah na mangat ngon ureueng chik baki, kon meuri keudeh hana geuteupeue lé ma nyang ka ipeubuet kah. Ma sagoe nyoe hana muphom, ureueng chik sagoe jéh hana muphom. Poh 3 malam meudawa dua, gara-gara iyue boh paket hai teuh. Karu treuk, mah hana teucocok. Beudôh teungku calon lakoe, teulipon aneuk gob teungoh-teungoh malam, pakat video call, ipeugah tinong nyan bèk, hana cocok bak sigam nyoe. Mangkang ka payah taseumanong ie boh kruet di sigam. Peugah ata hana cocok, ka le alasan meunoe, ka le alasan meudeh, ka lagèe nyoe, ka lagèe jéh. Nyan teungku si ata buet-buet mita karu. Ha, nyang nyoe ngat bèk karu ci peujak lagèe jalur agama, insya Allah Taala aman. Meunyoe teukeudi contoh jameun seubahagian nyang deuh tangieng, lam filem Ungku Haji geujaga Yusniar, nyan nahi. Rab han lôt ija krong Bang Joni bèh geumeuthong. Artinya, mengisahkan kehidupan ureuëng-ureuëng awai lah. Lagée nyan bat bak geumeujaga-jaga. Adak ban barangkaban, teutap marwah keuluwarga nyan beuna. Kon masalah nyoe masalah jih. Menampakkan keseriusan, walaupun nyan sekedar komedi ataupun gambaran dalam alur cerita filem, tapi nyang kubée buet. Nyan peukateun ureuëng jameun. Ha, geumeungieng-ngieng, geumeukalon-kalon, geumeupeugah-peugah, geumeujaga-jaga, geuyue meubantu-bantu bak buet nyang gét. Tujuan ngat sama-sama gét. Bék gohlom sapeue-sapeue ka hana cocok. Iprediksi dua, nyan dua iprediksi. Meunyoe jadeh nikah, sitan bahagia, panéh teuma ka awai teujadi dawa. Meunyoe teukeudi lheueh nikah dawa kan treb ilée. Ha, hai dang-dang, dang-dang, dang, dang-dang trok bak dawa biet-biet. Ha, seumoga bék roh tanyoe lé ureuëng nyang peutaju-taju agama Allah. Jumlah seudeukah malam nyoe nyang akan untuk tanyoe sumbangkan keupada saudara geutanyoe di Palestina, meulalui peurgeurakan GKU bak peungajian Kupi Nanggroe malam nyoe, sumbangan nyang ka teukumpul seubanyak 6.060.000 rupiah tamah 10 ringgit. Na awak Malaya nyoe. Ha, na péng ringgit, aléh awak Malaya woe ideh, aléh péng ringgit tinggai. Pokok jih na ringgit, nyoe na dolar-dolar sang siat treuk. Ha? Nyang kana nyoe pat, ha, 6.060.000 tamah 10 ringgit, 1 ringgit meunyoe teukeudi tatuka deungon 3.000, berarti 30.000 leubeh kureueng. Jumlah semuanya 6.090.000 rupiah. Terima kasih, semoga berkah fid dunya wal akhirah. Beurôh geutanyoe dalam ureuëng nyang neucatat lé malaikat nyang membela agama Allah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Oh. Oh, amanah panitia lom. Ha, panitia saboh treuk malam singoh pengajian di Agro Kupi. Pat lé Agro Kupi? Jalan peue? Ha, pokok jih nan daerah nyan. Ha, bak Agro Kupi, bak tabeuet malam jih. Padum buleuen nyang ka u likot, man baroesa kareuna hana sehat, tatunda jatah malam Rabu baroe. Insya Allah, malam singoh na pengajian geutanyoe ramé-ramé dalam jeuem ba'da Isya di Agro Kupi. Ha, di ateueh perhatian, kalau seandainya na keringanan langkah, mudah segala urusan, tajak peuramé-peuramé, kareuna nyan adalah buet mendukung kebajikan. Oh, na pertanyaan apa? Kiban? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn peureulée teumanyong pertama dilée, masalah kawin kontrak. Walaupun lôn gohlom peubuet, tetapi na lôn baca-baca ureuëng kadang-kadang geujak boh Jakarta, boh ho laén, hana geuba inong, kawin kontrak. Kawin kontrak nyan kiban huköm jih, kadang-kadang na watée 3 minggu, kadang-kadang na watée sibuleuen. Nyan Abiya. Nyang keudua, bukon lé sayang lôn kalon jaloh kayée hana boh seumu masa. Jeuet tameukawen meudua lhée boh, nyang bék taboh-boh inong nyang tuha. Tapi na cit ladôm lheueh geumeukawen ngon sidroe inong, boh janda boh gadih, di ureuëng inong nyang tameukawen keudua nyoe nyan, ka hana mungken adé, kadang-kadang nyoe bak inong tuha eunteuk meupeuet malam, bak inong muda meudua malam. Di inong muda nyoe beungéh jih. Ban tawoe bak inong tuha, siat neuwoe keudeh droeneuh. Ha, padahai tanyoe kan leubeh, bék sampai janda inong droe nyang keuphon dilée kan, nyang teuntée jih kan brat keudeh. Nyan pakriban huköm pun na dosa geutanyoe, peue kheun, hana watée hana sama tabagi. Dan kawin kontrak. Nyan mantong dua macam Abiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawin kontrak jameun geukheun nyan nikah mut'ah. Awai dilée watée ban-ban peujuangan masa Rasulullah, watée berhijrah, bak meukat-meukat, mantong na, artinya mantong boleh kawin ataupun nikah kontrak, geukheun nikah mut'ah. Tetapi seiring dengan perjalanan zaman, baru nampak di mana terjadi hal yang tidak diinginkan, rupanya lebih rayeuk mafsadah dibandingkan dengan maslahah. Alasan geupeuizin, padahai ka lheueh neupeugah, bék, hanjeuet nyan. Nyan sama lagée geutham laén teuh. Geutham han geubi jieb minuman, geutham han geubi pakék méuh bak ureuëng agam. Tapi sigohlom treun ayat nyan ata nyan hana geutham. Walaupun nyan keadaan dalam kehidupan hana gét. Dudoe nampak kehancuran dalam kehidupan manusia, watée nikah-nikah kontrak, meusipreuk aneuk miet rata sagoe. Ya, nyan kon meu ureuëng jameun tok na nikah kontrak, na meugah-meugah jameun hai kon kontrak, biet-biet asli, hana kontrak. Ureuëng jameun nyan até geuyak keumukoe, treb-treb di geuh. Adakala geuyak meutuh. Ha? Teupeugöt-peugöt rumoh ureuëng jameun, rumoh Aceh, ya. Trok sithon-sithon leubeh barô lheueh saboh rumoh. Kok jiôh-jiôh, ha, bak geujak ka keureuja. Ha, teuma ka treb-treb inan, meutamah lé rumoh saboh. Ha, nyang keujeuet ureuëng jameun kok jai peurumoh geuh. Ha, hai ladôm geutanggong jaweueb, ladôm hana. Tetapi nyang neutanyong lé apa tanyoe, kawin kontrak, nikah kontrak. Ha, meusti lagée seubahagian daerah nyang na di Indonesia, na nikah kontrak nyan. Meunurot jeulamé, nyang keudum nan treb. Meunyo jeulamé 2 juta, meunyo teukeudi peue kheun, sinong nyan luar biasa, 2 malam. Meunyo bacut-bacut saho, na damé-damé, 3 malam teungoh. Ha, nyan kon zina, ka geupeuhareuem total, hanjeuet. Nyan nikah kontrak nyan, zina kontrak nyang di balik bahasa. Zina kontrak. Booking fitnah ni. Bon. Ha? Ha, kai bon, ka lheueh meuteuntée, putôh jeulamé, meunikah. Nyang nikah, nikah cit. Hai na wali, na nyoe, na jih. Han sah, pakon nikah bersyarat. Peutamong syarat dalam akad hai mat. Lôn peunikah sinyak lôn keu droeneuh deungon jeulamé 10 juta seulama 7 uroe teungoh. Ka lôn teurimong nikah sinyak droe ngon jeulamé 10 juta seulama 7 juta teungoh. Hana teungku meunan. Hai mat nyan. Reuloh. Hareuem. Ha. Bék na roh geutanyoe lam program. Ataupun dalam rencana kon nyan. Nyang keudua bunoe na ureuëng geumeukawén dua lhée boh. Ha, na peurumoh muda, na peurumoh ikeue nyan. Ha, masalah le geuwoe bak peurumoh awai. Dibandingkan ngon bak peurumoh muda, di peurumoh muda ituntut beusadub malam, nyang geuyue woe untuk ban-ban nyan geuyue peutreb meunyoe peurumoh keudua bikir. Artinya perawan, nyan geuyue peutrok 7 malam geuyue woe meuturot-turot. Nyan treuk baru bagi rata lom. Kiban cara geubagi? Meunurot ilakée lé keuadaan. Man geuwoe rumoh jih 3 uroe, geuwoe rumoh jih 5 uroe meuseu ataupun keudeh geuwoe 4 uroe, leubeh le geuwoe keudeh ngon keunoe bagi. Meunyoe ateueh nama geutem meujeuet-jeuet, hana masalah. Geulakée nafakah beusadub, ideh na tujoh boh, inoe gohlom na meusaboh. Bak rumoh jih tapuwoe tajok péng siuroe 300 ribée meuseu, sabab ramé ureuëng. Di awak nyoe, nyoe nyang muda nyoe, ilakée 300 ribée cit, beusadub. Hana tapeusadub, tajok ubé seb. Nyan ka adé, sabab adé nyan meunurot keubutuhan. Kon adé dengan jumlah berapa banyak angka uang, tetapi keadilan itu sebanyak, seberapa banyak kebutuhan menurut kekayaan lakoe. Ya, meunan. Ha, meunyoe teukeudi na peurumoh dua lhée boh. Reuncana keuneuk jak meurantau, hai peue jak meurantau keuneuk jak Medan teuh. Mandum lakée seutôt. Nyang na péng untuk saboh. Mandum lakée ureuëng nyoe, ureuëng jih lakée jak, ureuëng jih lakée jak. Nyan pakriban cara? Uqri'a geupeugah, dilotrikan. Bahasa kitab geuyue lotre. Kiban tarék lotre, tuléh nan, padum boh peurumoh, peuet droe. Toh nyang roh nyang meunang lotre, nyang geuhnyan nyang jak. Meunyoe roh peurumoh muda, alhamdulillah. Meunyoe roh peurumoh thon 71. Ya, apa ya? Ha? Ka beureh? Ka. Na lom, ka abéh? Oh, kiban lagi. Bahaya panyang nang pertanyaan, eh? Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Seubeuna jih nyoe peurtanyaan gob. Keujadian jih bak lôn keureuja bak dinas perikanan, Abiya. Ya. Cuma ka itanyong bak lôn, lôn han ék lôn jaweueb. Maka jih peurtanyaan nyoe troh lah keunoe. Sabab ideh geuteupeue lôn ureuëng na jak beuet, geutanyong bak lôn. Ya, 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 ya. Masya Allah. Subhanallah. Jadi peurtanyaan jih, Abiya. Dinas perikanan lam pulo. Ya. Ka, lanjut, lanjut, lanjut. Peurtanyaan jih, Abiya. Ya. Jadi na ureuëng geumeukat eungkot siblah. Eungkot siblah. Oh, eungkot nyang meugah-meugah keupada binéh Musa nyoe. Ya, beutôi. Eungkot siblah. Di saat geuhitong ataupun geuboh hareuga saboh. Troh lah ureuëng nyan bak lôn, geutanyong huköm. Hai barô hi, droeneuh na jak beuet, nyan kiban huköm? Eungkot siblah, geupeubloe saboh, yum jih saboh, kon siblah. Nyan. Jadi lôn han sanggob lôn jaweueb, lôn tanyong bak Abiya, kiban lé huköm nyan Abiya. Nyan jeuet lôn peugah singoh keudeh bak ureuëng nyan. Nyan sagai peurtanyaan Abiya. Jadi singoh laju bèk jaweueb. Malam nyoe laju bèk jaweueb, nampak kayu preh, eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan karena droeneuh nyang tanyong kan sebagai penghormatan bagi dia ulôn Haji. Oh, betul. Nyoe dengan penuh hormat Teungku Haji, jawaban jih hana jeuet neubeudôh. Nyan jeuet. Nyan meusoe-soe jaweueb. Beutôi jih kon kapasitas lôn nyang jaweueb. Cuma geupeurcayakan, mendelegasikan geukheun, ya. Beutôi jih Abiya nyoe kuhèk teuh. Pertanyaan jih nyang salah, ya. Pertanyaan nyang salah, ya. Kon jawaban. Jadi meunurot lôn tuan, nan jih sagai eungkot siblah. Ka beutôi, tapi hana mengurangi si asoe eungkot hi siblah. Hi siblah. Lagèe layang pekong. Ya. Hai, nyoe pertanyaan kamu. Kureueng, kureueng geurespon. Ya, ci peugah kali. Jadi, rupanya adat damai di Palestina, teungoh timbul di jinoe, itu meujaweueb, itu ikan siblah. Ha, itu ikan satu. Teutap ikan siblah. Tapi keupakan di ureuëng bak dinas perikanan jinoe geupeugah nyan cukôp saboh. Tujoh boh, tujoh boh, kan lhèe boh di teungoh nyan. Nah, nyan. Terima kasih. Nyan meunoe. Hai, hai, nyan Rohit. Nyan kalimat geupeugah dalam huköm majaz. Meunyoe taikat leumo, meunyoe bahasa ikat leumo, meunyoe nyak Rohit ikat leumo, nyan kali-kali leumo ju. Ikat leumo ju bak tameng nyan ikat leumo keuh. Di sinan harôh na keucerdikan tanyoe. Nan eungkot siblah, nan eungkot siblah, tapi saboh lagèe ureueng siblah rumoh. Ka jeulaih? Ka mafhum? Jadi, Teungku Haji, ini bukan saya yang goblok. Orang itu, orang itu. Orang itu yang goblok. Ya kan? Ditanya sama saya, saya pun ikut goblok. Saya tanya ke Abiya, Abiya tidak mau ikut goblok. Makanya dilempar ke Teungku Haji. Makanya, nyan pertanyaan, mudah-mudahan, hai, Nyak Rohim. Deungoe. Deungoe, pertanyaan geusaring ilée. Bék lagée mugée, mugée nyang geumé eungkôt, tapi bék peue nyang ipeudieng lé gob mé laju. Salah-salah ka salah. Ata-ata cu roh tamé, kompor-kompor cu ka tamé. Idrop bak jalan. Maka, kembalilah ke jalan yang benar. Wallahu a'lam. Berarti kon eungkôt siblah. Keubandingan jih geujaweueb lé Teungku Haji, rumoh siblah. Ha. Dan na neupeugah lé Teungku Haji bunoe nyan majat. Nan teupeue nyan majat na? Putra. Ci pakai mi, putra majat. Majat nyan lagée diumpamakan. Ya. Jadi, majat nyan berbicara dengan bahasa yang singkat, tetapi pemahaman dan maknanya lebih luas daripada matan. Artinya, geupakée makna kon lagée tulisan. Nyan majaz. Meunyoe lagée neupeugah lé Teungku Haji bunoe majaz, nyan itamong dalam seubut juzuk iradah kul. Kon boh kul. Ha, geuseubut seubahagian. Artinya, geukheun eungkôt siblah, nyang maksud nyang nan eungkôt udeb hana siblah jih. Nyan siblah hana udeb. Dan na lom barô jih, kon eungkôt siblah tok nyang ipeubloe saboh. Eungkôt putra nai saboh macam treuk nyang lagée jih, eh? Paro. Nyan jih leubeh parah lom. Nyang kon siblah jih. Tapi jih hana deuh hadiah meugom. Iya, iya, iya. Mana deh? Droen jaweueb. Hah? Jaweueb ya? Kan, iya peugah kan, meunyoe eungkôt paro, meugom. Meunyoe eungkôt nyan meunan-meunan. Ci peugah bak jih. Nyang peureulée neupeugah walaupun siblah mata iwan nyoe. Eungkôt paro walaupun meugom mata iwan nyoe. Jadi saboh ke? Nyan abang dulu. Inoe meunoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah, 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 sudah. Maaf, nanti. Ada yang mau buka. Belum semua yang mau dia. Oh. Oh, kapan nah? Kapan nah? Ah, ci lahat, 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 lahat. Mana itu mayong? Ulangi dulu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn teumanyong nyoe serius. Ya. Ya. Hana, kita nyoe bah agama, bah agama. Bah lucu, bah lucu. Ha, nyoe neukhém, neukhém nyoe neupu. Hai neukhém nyoe ulôn hana igoe nyang sagai. Jadi meunoe lôn tanyong Abiya, lôn sidroe ureueng agam sidroe ayah. Na aneuk inong saboh lôn. Nyang meunyoe masalah huköm. Jadi aneuk dara lôn ka troh watèe ka jeuet tapeujodoh. Kana linto, lôn neuk peunikah. Teuma lôn, lôn seumayang jareueng, barokon. Barokon. Mampu. Ayo dah siap. Awak tu. Ah, hati jih kon hana mandum. Miseue na asa, na leuhô, hana saboh. Na suboh, hana mugreb. Meunan-meunan lah. Ha, nyang peureulèe keuneuk peugah. Lôn peunikah keudroe lôn namanya. Meunurot huköm nyan na sah peunikah lôn? Nyan nyang peureulèe lôn lakèe jawaban bak beliau. Karena nyoe, nyang ka mandum ureueng chik nyoe, salah-salah tu. Mandum na aneuk calon, nyang na aneuk wallahu a'lam. Lôn hana. Tadi nyang meunan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipersilakan. Berarti pertanyaan di apa, Talib? Bos Talib. Bos. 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 Ban Talib neupeugah kon mandum hana geuseumayang. Tapi hana mandum. Kon geuseumayang, tapi hana mandum. Kan, meunyoe mandum hana, jameun. Jameun. Meunyoe lawét nyoe, meujan-jan hana mandum. Nah, nyang jeuet keu masalah beliau wali nikah. Geuneuk peunikah aneuk. Ék jeuet geudong droe keu wali ataupun kiban. Sidroe wali nyang geupeunikah aneuk geuh, tapi gobnyan pasék. Dan kon pasék pura-pura, biet-biet. Nyang geukheun deungon pasék, pernah melakukan dosa besar belum selesai bertobat. Geuteurimong ngon hana, tanyoe hana tateupeue. Secara pribadi, lé Bang Talib ka neuakui nyang bahwa droe geuh nyan salah dan seumbahyang nyan neukada. Meunyoe takalon lagée nyoe masalah, geutanyong, nyoe ilôn keuneuk peunikah aneuk, jeuet peue han, payah kutanyong keulayi pajan reuncana neupeunikah. Ka lheueh. Ka lheueh geupeunikah. Deungon keuadaan nyang lagée nyan macam. Cuman uroe nyoe, gobnyan geuakui nyang bahwa watée nyan mantong salah-salah. Kareuna ata ka lheueh, nyoe payah kujaweueb lagée ka lheueh. Hanjeuet tajaweueb ata gohlom lheueh, lôn ka jeuet lôn tanyong tanyoe, pajan reuncana neupeunikah. Kareuna geupeugah ka lheueh, nyoe ka payah tamita jalan laén. Meunyoe jalan phon, wajéb taubat 2 thon. Nyang geukheun wali nyang adil tidak boleh melakukan kesalahan apapun. Kon hanjeuet salah, salah na, tapi langsung taubat selama 2 tahun penuh. Cuman dalam keuadaan geupeunikah uroe nyan, i gobnyan ka geuakui droe tinggai seumayang dan ka geukada. Até na tu'on-tu'on kupiah awak nyan. Nyan ka tu'on-tu'on peunikah awak nyan. Beutôi. Ka sadar. Nah, péng ka abéh, abang ka sadar. Nah, jadi, meunyoe andai kata hana taubat nasuha, nyoe teutap hanjeuet keu wali. Meunyoe ka lheueh pakri na payah geuulang keulai. Meunyoe ateueh nama hana teupeue sama sekali, jiôh ngon teumpat tateumanyong, hana mungken tateumanyong, macam-macam teuma alasan ka meunoe ka meudeh, nyan geukheun awam. Teutapi tanyoe i Aceh ka hana mungken awam teuh. Teuma kareuna watée nyan gobnyan ka geutaubat, ka geuseumayang, ka geukada seumayang, dan uroe nyoe pih hana geutinggai-tinggai, tina keuseumpatan ka geukada, geukheun ureuëng nyang taubat. Dalam peundapat nyang keudua, asai ka geutaubat. Meunyoe peundapat nyang kuat, meunyoe hana trok lom taubat 2 thon, nyan hana geukira lom taubat. Mana jaminan geupeuamphon seulama 2 thon? Hana, tapi nyan syarat. Nyang geukheun taubat meunan, nyang ka lheueh geukaji beudasarkan até ka jeuet keu huköm, nyan ka lheueh geungieng dali, ka lheueh geukalon masalah, ka lheueh geurincikan semua masalah, akhirnya beudasarkan ijtihad lagée nyan geucok keusimpulan. Meunyoe andai kata lagée keujadian nyang geupeugah lé Bang Taleb tanyoe, bak geutanyoe nyang gohlom. Tanyoe tayakin droe teuh hana beureh, hana adé teuh. Seudangkan linto barô aneuk ka trok. Jih payah tapeunikah, meunyo hana meutamah masalah. Pakiban cara jeuet tadong tanyoe keu wali? Bèk. Meunyo yakin droe teuma masalah, bèk. Man malèe teuh, kon peutimang malèe, masalah. Kon peutimang malèe nyoe, masalah. Man kiban cara aneuk lôn nak peunikah? Ijak aju keudeh bantu ka wakèt, iyue peunikah droe bak teungku hakim, itahkim droe bak ka wakèt, ipeugah, "Teungku ka wakèt, neupeunikah lôn siat ngon nyoe calon linto." Saksi ka na inan kantô. Nyang ka lheueh geupiléh lé ka wakèt. Man nyang geutanyong lé ka wakèt, man pakon nyak kajak keudroe keuh? Yah keuh ho. Tapeudin ju siat. Meunyo geutanyong lôn ho nyak, kapeugah ka meuninggai u lam. Artinya, punya ayah bagaikan tak punya. Nyan sangat menyedihkan. Tapi nyang geutanyong lé Bang Talib tanyoe kon droe keuh. Nyan teuk ka na pike, ka na peugah Bang Talib nyan kiban cara na pakaru gobnyan. Kon. Ha, kon gobnyan, cuman nyan geupeugah contoh lagèe apa bunoe geupeugah contoh keu droe geuh. Geuteumanyong keu droe geuh. Ha, nyang maksud peutanyaan nyan supaya ngat bagaih muphom. Sidroe ayah geupeunikah, gobnyan pasék, leubeh gèt. Meunyo memang hana sempat bertobat deungon nyang sebenar-benarnya, tapeugah jubak aneuk teuh, ijak droe ju keudeh bantu ka wakèt, deungon syarat nyang ka lheueh geuteuntukan dalam agama, geupeunikah lé hakim teuh. Ha, sabab tanyoe na jeuet. Ha, jak-jak keunoe kantô jeuet, dak peuramé ureueng. Ha. Meunyo tapeunikah keudroe teuh, meumasalah. Ha, tapi beurôh tanyoe dalam tobat. Geupike lé ureueng tinggai seumayang tok nyang geukira desya. Hana jak beuet teungku leubeh raya desya. Tarkul ta'allum min kabair. Salah satu desya besar nyang Nabi peugah, tinggai jak beuet. Ureueng han geutem jak beuet, nyan desya rayeuk. Ureueng nyang beukeukalan ngon hana geujak beuet, sedangkan ileumèe fardhu ain han glah sajan geuh, meunyo gobnyan, meunyo tinggai, meunyo hana jak beuet geukira desya rayeuk, berarti seulama gohlom geutobat, patéh. Hanjeuet dong keu wali nyoe. Hanjeuet dong keu saksi. Han sah peubalot-balot ata nyan. Na peutanyaan cit bunoe beu, bak beuet bunoe lheueh asa. Nang keujeuet le keujanggalan-keujanggalan dalam rumoh tangga uroe nyoe nyang memang han logika bak pikeran teuh. Pakon teujadi lagèe nyoe? Kadang-kadang permasalahan dari awai hana jeulaih. Kaum peubalot-balot ju, pike sah, pike pulan, pike pulen, ka meunoe, ka meudeh, ujong jih ka tan. Ureueng bak som-som malèe kon lheueh buet roh. Ha, menyimpang dengan agama. Nyoe bèk cara meutuah. Tanyoe nyang na aneuk dara teuh, meunan sidroe neumak, nyang aneuk droe ka rayeuk, ka ijak sikula SMA, ka tamat SMP, hana trép lé, kadang dalam pandangan geutanyoe manusia biasa, hana trép lé gobnyan trok linto geuh. Meunyoe abu aneuk miet hana jeulaih, hana meu'oh saoh lom, yah hai, neupeugah, neujak beuet, bèk gak peuteun ide. Geuseumayang na, dumpeue na, tapi até tatanyong, sapeue tan geuteupeue. Keu rukon seumayang geuturi geuh, sah ngon kon hana geuteupat. Nyan han glah geuh. Ureueng hana jak beuet, Nabi ka lheueh neupeugah desya rayeuk. Salah saboh desya rayeuk, desya hana jak beuet. Cara tobat, jak beuet. Keujeuet, hana tatu'oh lom, hai dang-dang tajak. Nah, neupeugah neuyue ék beuet, meunyo na sayang keu aneuk, meunyo hana, peugah bak aneuk dara teuh. Nyoe geutanyong lé ka wakèt ho abu keuh, yue peugah ka meuninggai ilèe teuh ah. Nah, hai meunoe, na lagèe hana. Keupeue teungku? Cukup bèrèh tapeubèrèh dumpeue, trok bak ata nyang keubeue buet peureulèe beuna geutanyoe ka hana. Nyan hal nyang sangat menyedihkan. Hana neusayang keu gob hana peubuet, neusayang keu aneuk droe mantong. Nyang ka hék neupeulihara, nyang ka hék neujaga, nyang ka hék neubibu, nyang ka memang segala macam cara ka lheueh tapeulaku untuk aneuk nyoe. Bèk bak bacut treuk ka meumasalah. Hanya demikian. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.